tus txiv neej uas poj niam xav tau nws zoo li cas. Muaj coob tus tub hluas nroo tuaj rau kuv hais tias poj niam ntshaw tus neeg muaj nyiaj xwb, xav tau tus txiv neej muaj nyiaj xwb, lawv xaiv tham cov muaj muaj nyiaj xwb. Es ib tug tib neeg txom nyem zoo li yus no, yuav ua cas nrog luag muaj tus hlub, nrog luag muaj poj niam yuav? Ib tsoom kwv tij phooj ywg, nej nkag siab yuam kev lawm. Poj niam tsis yog ntshaw tus neeg muaj nyiaj, tsis yog xav tau tus txiv neej muaj nyiaj, tiam sis tus uas lawv xav tau, tus uas lawv ntshaw yog tus txiv neej txawj khwv nyiaj, tsis yog tus neeg muaj nyiaj. Tus neeg muaj nyiaj thiab tus neeg txawj khwv nyiaj nws sib txawv li cas? Tus neeg muaj nyiaj yog tus uas nws niam nws txiv yeej muaj nyiaj lawm. Cov nyiaj uas nws niaj hnub siv yog nws niam nws txiv mus khwv, tsis yog nws khwv. Ho tus neeg txawj khwv nyiaj, txawm nws niam nws txiv lub neej yuav zoo li cas los kav liam, tiam sis tus neeg ntawd yog tus neeg txawj mus khwv nyiaj. Cov nyiaj uas nws niaj hnub siv tam sim no yog nws mus khwv tawm ntawm nws lub laj lim tswv yim, nws lub dag lub zog. Tus txiv neej uas poj niam lawv ntshaw, lawv xav tau los ua lawv tus hlub tsis yog tus neeg muaj nyiaj, tiam sis yog tus neeg uas txawj khwv nyiaj. Cov poj niam, cov ntxhais hluas uas koj ntshaw tus neeg muaj nyiaj, ces ib hnub twg nws tsis muaj nyiaj, nws cov nyiaj tag lawm, ces koj txoj kev hlub uas koj muab rau nws yuav tag zuj zus nrog nws cov nyiaj ntawd mus. Yog koj xav tau ib tug txiv zoo, xav tau ib txoj kev hlub zoo, kav ntev ces koj yuav tsum xaiv tus txawj khwv nyiaj. Tiam sis muaj ib qho teeb meem uas daws tsis muaj hnub kawg li, nws yog tus uas tsis txawj khwv nyiaj, txawm hais tias nws hlub tiag los poj niam tsis tshua xaiv. Tiam sis tus uas txawj txawj khwv nyiaj poj niam xaiv lawm ces lwm hnub nws pheej muaj ntsis ua hluas. Yog koj xav kom poj niam xaiv koj, koj xav kom koj txoj kev hlub zoo, ces koj yuav tsum ua kom tau ib tug txiv neej nquag, ua kom tau ib tug txiv neej txawj khwv nyiaj. Qhov ntawm no tsis yog kuv hais rau nej xwb, kuv hais tag lawm los kuv tseem yuav muab cov nqe lus no coj mus pab rau kuv lub neej kom zoo tshaj qub tuaj, kom muaj nyiaj tshaj qub tuaj, kom txawj hlub kuv tus poj niam tshaj qub tuaj. Yog li ib tsoom phooj ywg, los peb sib koom siab, los peb sib tuav tes, ua kom tau ib tug txiv neej rau poj niam ntshaw, poj niam xav tau. Es ntawm no kuv yog Hlau, ho ntawm no yog kuv tus poj niam. Mam sib ntsib dua, thov sawv daws nyob zoo.